Live report. Idol Dennis, please come in. Yaw awis ti local government unit ti Ilocos Norte iti panagbuyat ti katakkelan nga festival ti Ilocos Norte nga tan of Ilocano Festival of Festivals na masayangkat iti Ferdinand Adrian Marcos Stadium iti Ciudad Tilawag International February 28. Kunani Governor Celia Arnata Marcos kaliti kalikagub a komportable nga agbuya ket adda iti Jaya PJN nga milako atan of premium tickets. Bagatan ti nga ticket sa ribo nga pisos no pa iti limited nga refreshment kada iti masiknan. Bagatan ti ticket iti Provincial Treasury Office manipod oras sa alas 8 ti bigat agingat alas 5 iti malem manipod aldaw ti Lunes ingana iti Biyernes. Nakalukat pa iti pinadakamat mo opisina iti February sa 14 ken 21 aldaw iti Sabado ken mabalin tupay iti masisnan ti mapan dumatang ticket manipod alas 8 iti bigat agingat alas 12 tenga ti aldaw. Ilalawag ni Governor Marcos nga awan ti bayadan dagiti kakailan mamangguntaway iti general admission dagiti lang nga susi dagiti socialite iti gumatang iti premium tickets wala 1,000 no kada komportable nga agbuya iti samo. Idol Dennis Salipio, tatak IFM News. Live report.